Ambasani Jagannathpur VC ni Surendra Reang parao Surendra Reang ICDS center o jwngjal achaimani mangpili nailaiano phaidi chwng tini. 2021 bisio o ICDS center o helper ni samung khlai tongnai Sadhana Sen bo bini sebok paiwi aroni kutulma bai o ICDS center o helper ni samung khlainai kwrwi wngmani. Oboni yagulo amchaini sinai nuknai lukurok kaisa swi bulai haya khe ba kok chaplaimung haya khe ba koimung bulai rimani bisingtwi khlaiwi o rungnogo ICDS center o helper ni samung tangnani bagwi Bonita Reang no chongjago. Bonita Reang bisik tham romwi 2021 ni simi samung khlai tongmani o rungnogo haya khe ba o ICDS center o. Phiyaba achomsa khe 2023 bisi phaikha hinkhe bono norjakmani kaisa mangpili nukjagwi phaikha. Bono norjagwi khoroksa o rungnogo haya khe ba ICDS center o haino hai tei khoroksano rinani hinwi koktwma awaimung wngmani haya khe ba koktwma manwi amchaini lukurok kha dukmani phunuk laikha tini. Tini o rungnokno haya khe ba o ICDS center no tala rimani bisingtwi khlaiwi amchaini lukurok kuthum laiwi bwrwi cherai sikla tei chakrarok kuthum laiwi tini kha dumung phunuk laikha. Borokni sanmung hwnkhe omono Bonita Reang bisik tham romwi o thaio samung khlai tongmani haya khe ba helper ni samung tangwi tongmani bono o thaio songwi tongnani wngthung hinwi borok sanmung tisalaikha tei o ICDS center no tala rilaikha. Oboni logi logi bo training ni dal bidal tang bwtango thamani kokno bo suprai sukrubwi sawi khna rikha amchaini khoroksa hodani samung tangnai Raju Reang. Oboni logi logi subai sukrubwi sai khna rikha bo tangwi o rungnogo haya khe ba o ICDS center o tongna nang, omorokno bo sawi khna rikha tei kha dungmung phunuk laikha borok tini Ogardi center bwskango bwchalaiwi kuthum laiwi. Main mudda wngkha Jagannathpur VC ni bisingo khopjak Surendra Reang Para Anganwadi Center. Oro Sadhana Sen hinwi kaisa Anganwadi helper kichuri songnai bo pension o thangkha. Pension o thangpaimani ulo tamo wngkha oro center ni bisingo, hwnkhe to nini maimui songnai se jokhon kwrwi, tei kaisa maimui songnai to nangono. Hwnkhe maimui songnai Anganwadi helper niyok khlainani bagwi para protibesi mile no joto oro Surendra Reang parani nini somaj sebok wngthung, parani chowdhury wngthung, khlaiwi joto bai lasiwno kaisa resolution soiwi CDP office o joma rikha. Joma ripaimani ulo oro joto sakhi tongo, prai 55 60 jona oro soi rijak, oro jotoni bumung tongo. Hinkhe er poreo chwng nukha, nini BJP ni hoite o jokhon borokno sajak kha je oro to ruling party tongo, jehetu BJP, BJP ni bo kaisa party ni hoite o resolution soi office o joma rina nangnai. Hini borok aro sajak khe borok obo bo bebosta khlai kha, aro RPS ni bo soi tongo, rural program secretary, hinkhe Thuila Phumok hinai kaisa sobhapoti khlaiwi borok kaisa meeting khlai resolution soiwi joma rikha. Oboni pore tongo chini TTADC haphang, Tipra Mothani wngwi chini ADC ni bo nango hinwi borokno sajak khe o kagoj chini Jagannathpur VC ni chairman Subendra Reang bini mungwi Nondo Kumar Reang sobhapoti wngwi borok abo joma rikha. Kintu aro bujithai klaio, naithai klaio, tamo hinkhe 2021 November ni simi bo oro kisuri song tongmani. Tabuk busuk chole 2023 ni prai September mas hapna nai tongo, tini 30 tarik August. Hingke kok khe abono phaio je ribaimani poreo sajak kha je interview ridi ridi. Interview notification tongo aro date do joto tongpaio. Abo phaipaimani poreo bo Bonita Reang iko bono aro o thangwi interview rikha. Interview ni token number bo tongo, 10 tarik 4 mas 2023. O tariko bo interview rimani. Interview rimani. Hingke o token number tongo. Kintu boro o sithai klaio, nukthai klaio, sathai klaio je bo already oro songoi niyok khlaijak tongmani, bahai khe tei kaisa niyok wngkha. Abo para protibesini kok sungmung. Bahai khe tei kaisa niyok wngkha hai se. Bo bwsa mangnwi tongo, bwsai to tongo kwrwi, biyang thang sob somoi kwrwi, nogo phai kwrwi, abo hai khe khub gorib doridro poribarni borok wng tongmani bisingo bono norwi tei kaisa niyok khlaikha. Abo chwng manwi lai maya, Surendra Para bo bisini bisingo Surendra Parani jonosadharon ba somaj sevokrok manwi lai mani bagwi tini bo tala rijak. Tala wai rikha. Hingke obo jotodin porjonto somadhan wngya sak, office ni wngthong, ba party level wngthong, ba je kuno level wngthong, somadhan wngya sak, bono no ma rinai hai se. Paran borokni je obijok. Bono riya sak tala khulokya, tala warno tini onirdisto kalni bagwi. Isor songana hinwi no riya jamo. Ta te keha waisa no riya ha. Ke tala ang le kene chanai. Ma khenai. Ma khenai ang. Nini mung khai? Bonita Reang. Para? Bonita. Bonita Reang. Para khe bo amba Surendra Reang para, Jagannathpur. Jagannathpur. Norok koi bosor dhore khaikha? 2021 ni simi oro join rimani ang. 21 22 pass kha. Omoni logi logi je thaio o Surendra Reang ICDS center tongo, o thaini bagrarokbo omono sanmung tisakha. Bonita Reangno o thaio bisik thang haya khe ba 2021 bisini timi songwi phaimani ba bono songwi tongsitu hinwi khorang tisakha haya khe ba bo saka, o rungnok haya khe ba o ICDS center phiyokjak glak, bono o ICDS center o songwi tongthu hinwi sanmung narwkha o thaini bagra bo. Tongmani abono tei kaisano swlainani hiya tabuk borok chonglaikha, abo sobono rinai samaya, aboni bagwi bo jaga wngkha, bo khe aini daduni jaga bo khe. Age ni simi ni tongma bo aini jut jaga se bo. Tobo chini dadu song bono dan khai rikha kisa bo school tangdruk jaga. Boni bisingo bo tabo bodi khe borok swlaina hinkhe age je song tongma abo bongbo pension o thangkha khe swkango je abo song tongnai waisa bwrwi abo bong khe pension o thangha bong. Tarpore khe again chino chwng body rokno aswk sisuk yan bo se ara khe chini borok no mehna dorkar, nijer jut jaga seri tongo khe abole mehna dorkar no tongo. Chini pho maithai se tongo dorkar se abo. Tobo chwng saiya arphono. Hinkhe je somoyo bong pension thangma jora khe tabo bo, tabo Bonita je song tonima khe aini bai kwlaio. Jodio bongno rimaya hinkhe bo jaga phano chwng rimaya. Jaga malik khe ang se. Boni bagwi se ang jotono tini o bo Anganwadi je tala ri tongmani bagwi kabo saman khe bo se.